Kalau datang ya. Apa? Pakai konde. Enak aja. Gua nggak mau pakai konde. Pakai apa? Pakai baju renang. Emangnya kolam renang? Ya, Balastri. Jangan lupa. Iya, nggak lupa. Tapi saya mau nanya nih. Apa? Bukannya Balastri usil ya. Iya. Itu Jampang pesta sebesar itu dapat duit dari mana? Nggak tahu Mbak Lastri. Kan Jampang dulu sama sekarang lain. Jampangnya sekarang sudah kaya. Iya, betul. Pok, sini, Pok. Sini. Itu yang di pojok siapa tuh, Pok? Yang mana? Itu yang gendut itu, Pok. Nah, Rupanya lo di sini. Dari tadi gua nungguin di rumah. Ngapain aja lo di sini, ha? Nyari penyamun. Apa? Cari penyamun bukannya di sini. No, di sono, di Tangerang. Ayo pulang. Ayo. Oh, enggak. Penonton. Siang-siang ini aja pengen pulang. Ayo pulang. Oh, enggak. Ayo pulang. Pokoknya nggak mau. Jadi lo nggak mau pulang? Enggak. Jampang, pokoknya gue kagak mau tahu. Tuh si Babawang nungguin lo di rumah. Lo mesti pulang sekarang. Penonton. Ini si Jampang jalannya kayak ular kobra. Penonton. Babawang jalannya kayak orang disuntik polio. Itu sih bisulan. Abang Jampang, woi cali-cali yo, woi putel kampung. Abang Jampang nggak ketemu. Ada apa lu cari-cari gue? Hayya, Abang Jampang. Bang. Duit. Duit. Bang, bang apa? Abang. Duit. Duit. Bapak Ong. Lu mau nyoba-nyoba nyogok gue ya? Hah? Lu mau macem-macem lu sama gue? Bapak Ong. Tuh duit lu pegang. Lu dengerin ya. Buah kohok, buah ketapang. Jagung rebus di dalam bengki. Jangan lu coba-coba nyogok si Jampang ya. Bisa-bisa lu dicaci maki. Ayah, Abang Jampang. Masih kowe baik. Kowe masih kasih duit sama Abang Jampang. Biar Abang Jampang hidup senang. Ayah. Lu mau coba-coba gua kolot tuh. Sakar dia. Payah deh Bapak Ong. Sama Bang Jampang aja takut. Keluarin dong jurus kungfunya. Kowe nggak perlu pakai otak. Kowe nggak perlu pakai otot. Yang penting kowe punya tujuan sampai. Ayah. Jampang, lu mau terima nggak tuh kantong? Nggak. Apa? Lu nggak mau? Dasar bego lo, mau hidup miskin terus? Pokoknya gue nggak mau kolusi sama si Baba Ong. Apa? Lo nggak mau kolusi sama si Baba Ong? Nggak. Emang bego dia lo. Ingat Jampang, kalau lo nggak mau dengar apa kata gue, pokoknya lo sama gue bakalan pisah. Apa? Lo mau cerai dari gue? Iya. Boleh. Kalau dia udah nggak butuh ada gue ini. Bentar ya, gue nggak main-main nih ngomong. Lo bakalan pisah sama gue. Lo tidur bakal kedinginan. Jampang, percaya deh sama gue, lo nggak bakal dapetin bini kayak gue. Penonton. Gue kira ke penari cokek. Mama, udah mah, Papa setuju apa kata Mama? Papa nurut deh apa yang mama mau. Yang bener nih. Iya, mah. Jampang, lu dengar janji sama gue ya. Emangnya gue ini mau apa pentol korek? Nah gitu dong, Pak. Kalau gitu kan mama jadi senang. Abang Jampang. Oh ya penonton, pesta ini meriah ya. Nah, sekarang penonton yang mau makan silahkan, semua sudah tersedia. Mau makanan Eropa, Jepang, semuanya semua sudah siap. Ada makanan yang belum ada di situ. Apa? Tombro goreng. Para penonton, untuk memeriahkan persahabatannya Abeng Jampang sama Babah Om, mari kita pesta. Jampang. Ya. Jampang. Blekok, sini lo. Ya, Om. Gua nggak manggil lo. Ya. Sana. Jampang, kamu ke sini. Iya, Om Sutradara. Gue mau tanya sama lo. Lo di sini gue kasih peran sebagai apa? Sebagai Jampang. Nah, lantas karakter si Jampang itu bagaimana? Jampang pembela rakyat, pembela keadilan, pembela kebenaran, Om Sutradara. Sutradara, ada yang nggak dibela sama dia. Apa ya? Sejenis gue belum pernah dibela. Kenapa sejenis lu nggak dibela? Kenapa emang? Karena lu termasuk anggaran tak terduga. Lu udah tahu karakter lu kayak gitu. Kenapa lu lari dari skenario? Menyalahi wewenang. Ngomong, Ayo disuruh, Om Sutradara. Disuruh sama siapa? Disuruh. Disuruh sama siapa? Tuh, mau putri salju. Gampang. Yang begitu sih bukan putri salju namanya. Bukan putri salju. Nenek lampir. Lo sih. Lo. Lo. Oi minta maaf, oi minta maaf. Oi nggak tahu apa-apa. Hayya. Penonton. Si Jampang gede-gede nih bisa dibohongin sama bunglon. Nah, Jampang. Karena lu menyalahi wewenang, lari dari skenario, mulai sekarang peran lu gue cabut. Lu kembali lagi jadi mandor. Bang Jampang, gimana dong? Udah deh, ah. Pokoknya kita pisah. Apa? Pisah? Iya, pisah. Ya, kalau kita pisah, nanti papa sama siapa dong? Jangan khawatir deh, Po. Kalau papahnya pisah sama